llew siwglet yma, a dyma Minecraft. Dwi'n i'n befi. Sori am ddim siarad am ei fa hir yn y fideo dwi. Sori, ni eisiau'n hofio fod y fideo hyd yn oed ymlaen. Sy'n eitha embarrassing. Nes i sŵn. Weird. Oedd hwnna'n eitha embarrassing. Oedd hwnna fed. Just mynd i... Just mynd i'n dweud hyn. Hwnna. Hwnna'n un agos. Just mynd i'n ei un. Iawn, 2 bloc. Oedd hwnna'n un anodd. I beid o bir. I beir yn mamia. Pio. Dwi'n meddwl fod hwnna'n anfosib i wneud. Passage. Iawn, dwi'n just mynd i... Sori am ddim siarad am mor hir yn y fideo dwytha. Dwi'n mor sori. Sori. Dwi'n sori gymaint. Dwi'n sori gymaint, ia. Dwi'n di symud gymaint, ia. A ddim siarad am mor hir. Ni fatha, weithiau, os ydych chi'n recordio, ydych chi fatha fel arfer fatha siarad, dim siarad a mynd tawelwch pan ydych chi'n chwarae. Heb neb yma. Pan ma'n o rywun yma, ydych chi'n siarad a siarad. Os ydych chi'n chwarae. Wel, o ni hwnna ddim yn ei da. Wan, ydych chi gyd yn gwp. Just mynd i... Just mynd o hynna. Just mynd i fynd i weld. Sori, dwi'n mor sori am ddim siarad am mor hir. Fideo dwytha na. Wel, nes i ddim siarad ac nes i'n sowli o fi hyd yn oed yn recordio felly. Wel, pan bydd hwn ar y peth ei hun, fydda chi methu gweld fo. O'n i'n bad am hir iawn yn y fideo dwytha. Nes i ddim siarad go wir. Nes i ddim siarad pa mor serious ydy hynna, ia. Llyfr rhain o'ch chi gys yn dweud llwglyd. Pam o'r ddim serious ydy hynna. Achos da ni heb hyd yn o gweld hynna. Dyna pam bod fi'n mynd i Dyna pam bod fi'n mynd... Pethau fi. Fi'n cael ci. Fi'n cael... Sut. Chdi mynd licio hwnna. Hwn. Marcina ddim yn Cymru no. Waw. Marcina'n bysi. Wow.
Maen nhw 5. Iawn. Ag trwy dweud, waw, mae'r cyn fysi neu gorffen y fideo.